Чӑваш Республикинче ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ епле иртнине тишкерме халӑх сӑнав штабӗ йӗркеленӗ. Унӑн пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче сасӑлав уҫӑ та саккунлӑ пултӑр тесе сӑнавҫӑсен пысӑк ушкӑнне хатӗрлемелле. Хальлӗхе 2000 ытла ҫын суйлав мӗнле иртнине куҫлама хатӗр. Общество сӑнавӗн йышне Общество палатин пайташӗсем, Чӑваш Республикин этем прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйӗ, Халӑх фрончӗн тата Президент суйлавне хутшӑнакан партисен хастарӗсем кӗреҫҫӗ. Общество палатин ертӳҫи Алексей Судленков сӑнавҫӑсене хатӗрлессипе вӗрентӳ тӗп хулара ҫеҫ мар, республикӑри мӗнпур муниципалитетра та иртнине каларӗ. Сӑнавҫӑсен ушкӑнне тӗпрен илсен саккунсене тата общество пурнӑҫне лайӑх пӗлекенсене кӗртнӗ. Ҫак ӗҫе адвокатсен, нотариус палатисем хӑйсен юрисчӗсене вырнаҫтарнӑ. Сасӑлав мӗнле иртнине кашнийӗ сӑнама пултарать. Ӑна валли республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн сайтне кӗмелле. Чӑваш Енри 340 суйлав участокӗнче видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Паха камерӑсем пулӑшнипе ӳкерчӗк ҫеҫ мар, участоксенчи калаҫӑва та итлеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.